Hingke why not Tripura government abono khlaiya, abono chini sungmung. Aboni bagwino chwng poila chini system tongna nango, sei system motabek chwng poila kunai kunai SDM through, BDO through, DM through chwng chini rajyoni mukhyamantri ni thanio chwng nwng chini koimung chwng ribo, nwng abo dakti dakti khlainani wngthong ebong tini sak jora twi bini clarification kaisa phano kwrwi je bo ki illegal immigrant ni against o bo kuno karbai nahanai na nahaya, kuno statement kwrwi. Moni bagwi chini sungmung, nwng ki rohonai na rohoya illegal immigrant no? Nwng ki illegal immigrant ni against o nwng ki Tripura ni prohason no nwng ki daityo sohakare nawi nwng ka samung khainari khaiya? Jodi khaiya hwnkha khai, tini o kuna kuna je district wise, subdivision wise o andolon, ta wansukdi o andolon osobai thaknai hinwi. Agami dino kotor hor chungnai aphrugo rajyo sorkarni dojjo khomota je abono rukhuknani je dara barricade riwi je kasunani aphuru khomota tongla, abo clear. Bahai khe ang thaichungbo saka, rajyoni jodio Government of Tripura jodi sai tongkhe rajyoni Tripura rajyo illegal immigrant kwrwi. Khud rajyoni Bidhan Sabha, pobitro Bidhan Sabha thanai 25 tarikni March maso budget odhibeshono khoroksa Bharatni sunagorik, Tripura rajyoni sunagorik, Indiani citizen, pure citizen, khoroksa MLA Bhagaban Das, Omorpurni Biluniani khoroksa MLA, CPM ni MLA, bono sable, "Dipankar babu, আপনারা কেন এই রাতের অন্ধকারে পালিয়ে এসেছেন?" Oboni bara taitam proman nai. Rajyo sorkar oboni bara illegal immigrant ni taitam proman nai. Khaidi pushback. Boroni MLA bo. Khaidi. Chini obo rajyo sorkar thani. Oboni bagwi sungmung, nwng ki illegal immigrant ni against nwng khainai na khaiya, na nwng nije de wngwi tong? Abo chini sungmung kotor. Nini kokno ang sachiya manjunai. A bisingo jora kaisa obo haino Chief Minister, kwcham Chief Minister Biplab Kumar Deb tongphuru bo, bo saman tongo je NRC. NRC je somoyo NRC no twiwi, Tripura rajyo all over India aphuru bo kaisa burning issue wng tongphuru bo. Bo sable rajyoni mukhyamantri, prakton mukhyamantri abo present MP sable, "আমি নাকি পাগল, ত্রিপুরা রাজ্যে আমি নাকি বেবকুফ, আর ত্রিপুরা রাজ্যে এনআরসি চালু করব, এনআরসি চালু করলে তো আমি নিজে এনআরসির আওতায় পড়ে যাব। আমার পিতা, আমার বাবাও তো বাংলাদেশি ছিলেন।" Clear? Arpore present Chief Minister, ang Chief Minister ni against ya, government ni against ya, ang kunu Bangali, kunu Hindu, kunu Muslim, kunu Chakma, kunu keboni against ya. Jeta real, jeta clear ebong jeta chini bwskango kubui kubui kok, aboni se sao. Je somoy present Tripura rajyoni CM tabuk, bo sopoth grohon khlai phrugo, potro potrika, Bangladeshni media, national media, international media rok through chwng nukha ble, আমরা গর্ব, আমাদের বাংলাদেশের একজন সন্তান ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী। Tam sanai, aboni jawab sabla, aboni bagwino chwng tabuk ta, norok je sungmani bo sungmung kaham, sikokno, ei nwng sikokni bichar khlaimani hai se abo, bujikha de, aboni bagwi o bai asa ta khlai di, tophani chini khlai di chwng khlaio, agami dino o mobile rogo jara comment khlainai, "Hey omo, hey bo si sikang, ang si sikang," okay. Bon khai di aborok, jara abo hai mobile rogo chaya sara. Himot tongkhe phai di rally o abo hai khle satungo. Phaiya, nogo achugoi se aborok ni kam. Ang aborokno koyo, norok ni a character rok sari di, tabuk chwng unity ni dorkar. Aswkno norok media ni through ang kok, ani kobokmung. Jodi no, obo to 19 tarik wngkhe no 1 month wngmani thangwi tongo. A bisingo tabuk bo media rok bai swngjagwi tongo hasteni CM. Bobo hai obo o issue no twi tabuk jotoi choli tongmani. Na, na, chwng kaisa initiative nahalaikha. Kubun party ni MLA, montri rok phaina khe phaitong chwng to invite, most welcome. This is not for Tipra Motha movement. Obo, this is not for Tiprasa movement. Obo wngkha ble, tam hinai Indian pure citizen rokni chini demand se. To borok phaina khe phaitong phaiya khe tongthung. Chwng initiative nahakha kendro sarkarni thani o through manoniyo rajyopal ni thani o chwng MLA, MDC rok kisu din.